Voilà. Ça sera le prochain en 2039. Allez. Ça s'appelle Révolutionnaire. C'est le mauvais client. Si même il ne restait qu'un panneau sur la terre, défense de péché car c'est notre rivière, nous serions révolutionnaires. Si même il ne restait qu'un douanier sur la terre, rien qu'un douanier pour un mètre de frontière, nous serions révolutionnaires.